Kardom Karbi long pinya video kala lo RJK men na address made kusuding thek na abang phi alangli men ke Mirmily Hansepi non an hit video album sepajan amen ke lai gen lo Sengve Alamthe alangli gotom terang pen sitame sepajan iglo bor be YouTube channel along lapen girlfriend pola mazan labang sola mazan sitame alang sepajan lo alangli nonang puje thang na actor pen bipul terang pen lapen dutolang alangli RJK pen abutole pinige lang iksinang totang ta video le start iglona nalitum Hansepi channel official han subscribe ignon lapen like taping non lapen comment bang ten egri pinya video kelan sikang ton lo kur bang thu dei ho